Mengemas cepat dengan hasil maksimal kini bukan lagi jadi masalah. Dikemas.com hadir dengan teknologi canggih mesin pengemas bumbu skala besar. Dengan kontrol PLC digital, mesin ini mampu mengemas cepat hingga 1.800 pack per jamnya. Juga mampu mengatur suhu silbar, jumlah renceng, dan tinggi kemasan. Bahan rangka dari stainless steel food grade menjamin kualitas bumbu Anda tetap higienis. Berdaya listrik rendah hanya 900 watt saja, menjadikan mesin ini tetap hemat energi. Dapatkan mesin ini hanya dengan harga cuma 40 jutaan saja. Mesin baru asli buatan anak negeri. Bukan impor, bukan bekas pabrik rekondisi. Segera hubungi kontak di kemas.com untuk mendapatkan penawaran menarik ini. Salam sukses!